Poila no jotono na hambai ang kok thaise sanai himang kahaisi chini athai bariwo khoroksa taku phai sokpai mani tuyoi jeli kai tamang aboni tuyoi kok kisa mane chini tibrasa khoroksa khorokni taku song comment khlaika ani channel ba onek ta channel no pano khlaika mane chapri singer mane onek kichu mane tetu setu suja soriro deho rogo gaboni tuyoi boro chapri singer chau actually amhai samane belai khano chaya chungkha bono hamjago sina haro respect rui sina haro hingga norok mahai comment khaimani belai chaya khoroksa mane Arunachal Pradesh ni khoroksa chung nok rai hini bono haro hingga norok khai bono mane national mongchi phunugo hingkai bo bahai kai chini comment no nukha hingkai bo bahai ke bong Arunachal Pradesh or bahai ke phunugo na tiprar borok rok ano mane amusukai national jaka hamja gyangoi thanga hine amorok norok masukai naikha hingkai norok ni comment rok norok ni hamjangma ruikha hingkai bo Arunachal chini tiprasani mungoi borok tebo prochar khaine bele norok wansudi bayap song abo kije wansugoi kok sari comment khaidi norok kije bujidi